Konyana Kandoyi ilizwe lakowethu limaqongo, ilizwe lakowethu limenqanqasini, lifuna amadoda azandla zindembelele, lifuna amadoda akhe anyela inzipho ngenye imini ebumba udongwe. Kuba kaloku yazi amakhwenkwe akukhupha umoya ngemva ziyaqhekeka inkomo zodongwe. Ewe ke kambe kuba kakade wena ezo zinto uziqhelile, ndingakufundisa ndikukhumbuze ngemihla yogogo, ithole leduna lentango zikaMvuzo, ithole leduna lentango zikaMathanzima zikaRhaqothi, elakalathi thole leduna ukungazali kwenkomo kubunzwe enkokhelini, ukududa nokumka kwabafazi besimke emizini kubuzwa kwinkokheli, kanti nokungazali kwabafazi kungenkokheli ukwenza ngolo hlobo. Ukuba ke wawungekho thina siyakukhumbuza akuphuma amazwi ebhekisa nokuba kungaluphina uhlobo bekubilo umntwana enkosi thina sikho sakutolika izinto ngendlela efanelekileyo ukuze izinto zihambe kuhle kweli lizwe. Kuba kaloku sikweli lizwe nje siyazalana, ukwakhiwa kwelizwe kukubambisana, yakupheqa okanye zingapheqanga thole leduna zikhululelwa apho bezibotshwe khona. Yimake uthethe naba bantu beliphondo, ngoba kaloku abantu beliphondo bakhetha bathetha izinto zenzeka. Kunamhlanje nje kwedini usemile kuleyo nkundla kuba abantu bale ndawo bafuna ngelo hlobo. Siphulula inquku ke kwedini, sichitha ijobu ukuze inkunzi izeke. Kuba kaloku inkunzi kwedini siyazibona indlela zicananazile, kodwa sizama ukukhangela indlela ezihamba inkomo ezinkone zakokwethu. Siyanqongophala emhlambini, singakhetha phakathi komhlambi, sithi phakathi komhlambi makubekwe inkunzi. Siphina inkunzi ezawubekwa kuba kakade wena sewukhonjiwe. Sikunika imithandazo ke, sikunika amawonga ukuze kwedini la kufika ixesha kwakhona uqamato phezulu aphinda asikhumbule, aphinda asikhumbule njengemihla yamandulo. Kuba kwimihla yamandulo sakhunjulwa ngorholihlahla, sakhunjulwa ngento zombheki, sithi sakujonga namhla singabi nathemba. Kodwa nina ke bantwana benkosi nilithemba ukuze izinto ziphinde zibuye zilunge kokwethu. Bendingekho apho naliqonga, thetha, yakha ngezinto zinikiweyo, izinto eziboniweyo kweli lizwe ngabantu ngemihla engaphambili. Zizinto ezifuna into kokuba zihlahlale zichukunyiswe, kuba zakuchukunyiswa kuyakudaleka izinto ezinhle. Singakwedini singabona izinto ezinhle kweli lizwe, kuvuswa amakhalipha kweli lizwe njengozanzolo. Amadoda ayakuma athethe kuvakale, amadoda ayakuqibilila iminweba angene edabini, angene edabini kuphalala igazi, kuvela umhlaba, kuvela umhlaba, kulinywe kwilizwe lakokwethu, kulinywe kutyiwe kuphukuxwe, kuphukuxwe kwilizwe leAfrika kube mnandi kuphinde kube njeya. Asinalo ke elinye ithemba, ithemba lethu nini. Bekani ke nakungqengqa ngecala nithi Thixo ndinika indlela namacebo okuphatha abantu beli lizwe. Nani thandazani ngenkokheli zenu, kuba kaloku indlela ebheka phambili yindlela enezincwino. Zakuphuma imane emaxhantini nithethe nithi yibani nabo abo sibanike uxanduva ukuze uThixo aphinde abuye asikhumbule. Iphinde iAfrika yakokwethu iphinde ibuye ivuke. Bavuka orholihlahla, bavuka ozanzolo, bavuka ozanzolo, bavuka omaqoma, bavuka omaqoma, bavuka odalasile, bavuka odalasile. Ime iAfrika silwe
silwela ilizwe lakokwethu kungabi saphalala gazi koko kuliwe ngengqondo kuba kakade izinto zeli lizwe zifuna abanjalo ukwenza. Hamba ke kwedini ndikunikile indlela yakho imhlophe kwedini, thetha naba bantu senditshilo. Nkosi kakhulu program directors, mandibulise kuni. Unkosi uGwazinamba ebambisene nomphathiswa unkosazana yakwaNgongo. Ngoku umphathiswa uzichazayo apha afikayo ugqarha ezosamkela kuyo yonke laa nto buyithetha apha yokuzithutha. Ugqarha uhambe wayokhangela indawo ekude yakwagqarha. Ithe enye inkosi apha ecakwam, eyi ngunkamfu ke lo gqarha, ngubhulu lo othanda uzalana, akutsho mna gqarha. Mandikhahlele kwikumkani yalapha ekhaya kulo mhlaba wakwaXhosa, ukumkani uVulkhaya ebesekhahlelwe ke ngokusesikweni. Iikumkani neenkosi zezwe lakowethu zonke ezikhoyo kulo msitho mhle kangaka ombejembeje kangaka, abaphathiswa nabasekela abaphathiswa kuzwe lonke. Ndiyibonile apha inkosi elisekela mphathiswa unkosi uTshawe uZwelajika. Abaphathiswa balapha ephondweni baninzi ke bebesele behleliwe. Amalungu epalamente andiwabona apha kwindlu zonke, inkqubo mthetho eBhisho nakwindlu yepalamente enkulu yaseKapa akhoyo phakathi kwethu. Sihlalo wendlu yenkosi unkosi uGwebingqele, kuthiwa wonke umuntu olapha onengqele nobugodola nini nasebusuku nasemini khona inkosi enesisombululo saloo nto yengqele. Nawuthi nithethe naye ke ngexesha afumaneka ngalo. Isekela lakhe lapha ke nalo beselikhankanyiwe likwangumphathi nkqubo inkosi yabaThembu. Sodolophu walapha ekhaya ebanjelwe, sodolophu walapha ekhaya ungapha eMelika, ucelile uyomela abantu balapha eMbhashe eMelika ngenjongo zoyokuheha abatyalizimali beze apha kule ndawo sikuyo njengendawo yokuphuhliswa kwale ndawo. Niyayibona mos uba kukho nemall eyakhiwayo apha eDutywa. Laa mall ye-350 million, yi-regional mall. Izawuba neevenkile, udederhu lweevenkile eziqabeleyo kuma-40. Kuzawudalwa amathuba emisebenzi abantwana balapha kule ndawo yaseMbhashe. Oosodolophu bonke abalapha kwakunye nookhansila baninzi ndibabonile abavela koomasipala ngoomasipala, abefundisi, amagqirha, iinkolo zonke esinazo namhlanje, amagosa karhulumente ekhokelwa nguDirector General obanjelweyo naye, abantu baseMpuma Kapa, molweni eMbhashe, molweni amathole, molweni ephondweni. Ndingumndungwana, uDiya kaBhejula kaGungu kaXhweshe kaKhono kaLanga kaNdarhala engarhaleli into yamntu, inkomo zikaSiyabalala, oodiya abadelicious.
Oh darling, sisiduko sakuthi eso, ayindimi. Ozalwa ke nguMatshina Ibheke, uKhanda Nyawana, uNonzaba, ixesibe lasemaxesibeni. Sidibene apha namhlanje komkhulu eNqadu ngalomhla wama-24 kule inyanga iMiyo yoMsintsi. Sizokubhiyozela usuku lamagugu, izithethe, amafa nenkcubeko yethu. Ngoku ndime kweli qonga ndime bobambela uxhasa umongameli obambeleyo ongusekela mongameli welizwe lethu, yena ophaya kulaa mhlaba wase-Free State namhlanje kwinkqubo ekumila kunje kazwelonke, apho ilizwe lethu liyobonakalisa izizwe ngezizwe ezikhoyo kweli lethu lomdibaniso. Ndilibele ukuqaphela iinkokheli ezikhoyo zemibutho ngemibutho, ingakumbi lo kaGxalaba Libanzi, uGalele Bhayeni, uNyawo Zabezolo, inqwelo emasontosonto yokuthwala iinzingo zabantu beli lizwe. Ndimbonile unobhala jikelele apha wombutho wenkosi, uContralesa, uGcwanini, uSibewu, uRhenqwa, usala kulandela, ukhona phakathi kwethu. Ndimbonile naye, ndinika imbeko kuye. Ndithi ke ilizwe linikwa le ntetho yesizwe kumba wenkcubeko yethu nokuzingca kwethu kuba sizazi okokuba singobani, sivela phi, sindawoni, sirhalela ukuyaphi. Lena ke i-Heritage Day, bantu baseMbashe neenkosi zonke ezivela kwizizwe ngezizwe phakathi kwethu, inomahluko kuba siyibamba ngexesha apho ilizwe lethu libhiyozela iminyaka engama-30 enkululeko norhulumente wentando yesininzi. Ngo-1912, emveni kweemfazwe eziliweyo kakhulu kweli lethu ilizwe, ezingaphaya kwesithoba kwiminyaka eqabeleyo ekhulwini, kwaye kwafika okokuba makukhangelwe enye indlela yokulwa notshaba, apho sithi Msuthu, Mzulu, Mxhosa, Mpedi, Mshangani, hlanganani, kwabe kunokuzalwa i-African National Congress, eyiyo namhlanje eselulawulweni. Ayizenzekelanga ke loo nto, iyinxalenye yokuphela kwemikhonto tshawe, kuba imikhondo yezi zizwe neenkosi zawo zange yaphelela lityeni, yayingengeyomkhondo yamagwala. Kuthiwa uJogo Msobomvu kwahlabanisela enye inkokheli ngapha yekhomanda, yabalisa amabali yokuba iqwengwe ingonyama, yabe ihlangene nomkhonto kaJogo Msobomvu. Kodwa indlela ebheka phambili ezo nkosi kukunye nabantu ababekhona ngaphambili babona kufanelekile uba masibe nendlela ebheka phambili yokumanya abantu beli lizwe. Sibamanya ngapha kwemida yesini ibala, ukuqinisekisa urhulumente wentando yesininzi, khona ukuze sibe nenkqubela phambili kweli lizwe. Ukuba kosubhovlengwe abantu beli lizwe asizukubamanya, asizukwazi ukuqwalasela imeko yokuphila kwethu, apho funeka siphilisene khona ngoxolo, singabantu abavela kwindawo ngeendawo, abantu abaziziduko ezahlukeneyo, nabantu abanemvelaphi ngeemvelaphi. Kodwa uba siyakwazi uyenza loo nto, kuza kuba lula, kwaye kuza kuba lula uqinisekisa uba abantu beli lizwe bazazonyulela urhulumente abamthandayo ngendlela efanelekileyo.
khona ukuze kubekho inkqubela phambili. Our theme this year, ithi, celebrating heroes and heroines who laid down their lives for our freedom. Ngenxa ye-patriarchal relations, siyathanda ukuthi xa sithethe ibe ngathi yayingootata bodwa ababekhona emzabalazweni. Kanti kwangaphambili phaya, babekhona abamama bangamagorhakazi, ababekhona benceda izizwe ngezizwe zakowethu. Kumkani uVulkhaya, ndiyayithanda le nto nangona ingade icaciswe kakuhle. Mhlawumbi ngenye imini ukhona umbhali oyawuthi ayichaze intsingiselo yayo le nto yokokuba amakomkhulu andiselane de sibe nalo mthetho kwebingqelo ngathi umntana enkosi uyawuthi azaphelele kube kanti uzelwe yinkosazana. Kodwa ndiyayibona intsingiselo yayo yayindlela yomanyano nobumbano khona ukuze isizwe samampondo singaboni kulula uzohlasela isizwe samaXhosa. Intombi yawo ilapha, nesizwe sabaThembu kungabikho lula uyohlasela isizwe samaXhosa kuba intombi yawo ilapha. Yayibubuchule ke bela xesha obungazofana nobuchule bale mihla xa kuzanywa ukumanya abantu bakuthi bebunjwa khona ukuze basebenze kunye in diversity. Ndiyayazi ke singabantu base-Eastern Cape siyathanda ngamanye amaxesha ukuzijongela phantsi, kodwa kuyafuneka okokuba sizingce ngegalelo loonyana neentombi zeli phondo ekulweni inkululeko eMzantsi Afrika. Let me just share with you some few facts on this issue. Iphondo leMpuma Kapa is the only province in South Africa where 9 wars of resistance were fought by traditional leaders against the colonialists who stole our land. Siyayazi ngokuba ikhona kwalento kuthiwa nguNongqawuse. Yayindlela nje yokuhypnotize abantu bakuthi ukubaqwakaza ke ukutsho bangaqondi beqonda. Umhlaba lo wabiwa wahluthwa. Secondly, the Eastern Cape is the only province in South Africa where most massacred occurred during the apartheid rule. All these historic events claimed lives of many sons and daughters of this province, whom we rightfully call our heroes and heroines today. Xa nisibona siqinile somelele nangoku sisima nakwaphi namaqonga asidibanisayo naselizweni kukuba ibobuchule bethu lilifa esalamkelayo kokhokho bethu ukubonakalisa ubugorha bokwazi ukumela enyani ngexesha lenyani nokufunga ungajiki ingakumbi xa usenza into efanelekileyo nento right. I'm sharing this information with you today to argue that without the people of Eastern Cape, the story of the liberation and emancipation of the people of South Africa is not complete. Ayikho imbali yenkululeko enobhalwa igqitywe eMzantsi Afrika ungakhanga wachaphazela igalelo nendima edlalwe ngoonyana neentombi zethu ezisuka kweli phondo. Le nkululeko siyixhamlayo namhlanje abanye bethu badlala ngayo yaqala yalwelwa ziikumkani neenkosi zelizwe xa oondlebe zikhanyilanga babexutha umhlaba wokhokho bethu. Chaziwe ke imbali apha ngesikolo samahala ebesifakiwe izolo ngokumkani uZanzolo. Andizuphinda ke ndibuyele apho kuba uProfessor Somadoda Fikeni uwenzile lo msebenzi. Kodwa ndiyafuna ukuthi sime nje kule ndawo sisazibuza imibuzo sikhangela indlela ebheka phambili kuba kuthi thina abantu abamnyama aba balala ukuthula bavalwa sithi amehlo khona ukuze bona bavule thina amehlo.
sisafuna ukuyazi into kokuba ngenene nangenyaniso kwenzeka ntoni ngokhakhayi lwekumkani, ukumkani uZanzolo. Siye kuxelelwa into kokuba nalo ikhakhayi lakhe. Samkele loo nto siyixelelwayo ngabo babeyenza ngaphambili. Yiyo le nto namhlanje kwezi ntsuku zimbalwa zigqithileyo siqalise ukuxhasa i-inquest eqalileyo kwiinkundla zomthetho phaya eGqeberha enjongo zowufuna ukucazulula nokubhentsisa inyani malunga nokwathi kwenzeka xa kwakubulawa iCraddock 4. Loo inquest leyo sifuna siye kubantu babenzi bobubi khona ukuze wonke umuntu athathe uxanduva. Kungokunjalo nalapha kule ndawo sikuyo singakudanga kuyo sinedabi ekufuneka sonke sizingce ngalo, idabi laseLurhwayizo, apho abantwana bale ndawo baye bazigqamisa baqaqamba khona kuloo mfazwe babejongene nayo kwakunye noondlebe zikhanyilanga kule ndawo sikuyo yakuGatyana. Ndiyafuna ke uphinde ndithi kuni ngaphandle kwamathandabuzo, omnye wabantu abazijula ijacu esilwela umhlaba wethu ngumntwana omhle ukumkani uYinza kaKhawuta Azanzolo, Azanzolo, Azanzolo. Kaloku imbali ithi lona ngunyaka wekhulu elinama-89 wakhothamayo ukumkani uYinza esiwela kwizandla zamajoni amaNgesi kulo mlambo iNqabarha. Ndiyathemba ke ukuba kulo nyaka uzayo njengoba siqhele ukubambisana nekhaya eli, urhulumente uyawuqhubeka nobu bukumkani bendlu kaXhosa yonke ukuqinisekisa into yokokuba sakuyikhumbula iminyaka yakhe yokusweleka kwakhe xa idibanisa 190 kulo nyaka uzayo ngendlela efanelekileyo, khona ukuze nelo wonga, ewe amawonga simnikile, masibulele kumawisile okokuba akwazi ukuthi xa ethiya isithili sawo apha kule ndawo anike imbeko kumntwana enkosi, anike imbeko kukumkani. Esi sithili sibizwe ngokuba yiKing Yinza ngamawisile. Nathi kwezemfundo sinekholeji lapha ekunamhlanje ebizwe ngokuba yiKing Yinza College. Zininzi ke into ekufuneka sizenzile ukuqaphela nokuqwalasela ubunganga bale kumkani. King Yinza was indeed a brave leader who did everything in his power to protect the land and livestock of his people. That is why the 6th Frontier War, which took place from 1934 to 1936, is known as the Yinza War. Umbuzo ke ngoku ekufuneka sizibuze wona siwuphendule uthi thina sizukulwana sikakumkani uYinza senze ntoni ukuliwonga eligama nokuligcina eligama liqaqambile. Firstly, we are decolonizing, xa ndiphendula lo mbuzo, the minds of our people by changing the geographical names that colonizers imposed on our ancestral land. Since 2019, working with our communities, we have unapologetically made 103 geographical name changes in the Eastern Cape. Ndithetha nani nje, asisenalo igama ekuthiwa yiKing Williamstown. Ulibiza nje kuba ungafuni utshintsha wena mntu ulibizayo. Sineqonce. Asinalo igama ekuthiwa yiBerlin. Sinentabozuko. Asinalo igama ekuthiwa kusePort Elizabeth. SineGqeberha. Asinalo igama ekuthiwa yiEast London Airport. SineKing Phalo Airport.
asinandawo ekuthiwa iMorgans Bay, sinegxarha. Asina-Cradock, sinenxuba. Kanti yona iFort Beaufort kukwamaqoma. eAlice kusedikeni. eSomerset kukwanoJoel uMandongwane. Osamnika le mpi yakwaRharhabe. Wafika wabazalela phaa amakhalipha aphuma izandla, into zondlambe, gazi lakwaNdungwane. Kanti kasikagqibi ukusiphula nengcapho amagama abacinezeli bethu. Sizokulijika eli gama lithi East London. Kuba abantu bayalahleka, noba bafuna uza apha basuka phesheya, bazokhangela iLondon ese-East, e-Eastern Cape. Namanye amagama amaninzi esisebenza kuwo kwakunye nezitalato. Qinisekile napha eDutywe edolobhini kukho izitalato zesiNgesi phaa zabantu abangaziwa kakuhle okokuba bangobani. Into yesibini ke bantu bakuthi esiyenzayo ukuwonga la maqhawe ethu alwela inkululeko kukuhamba ngesantya esiphezulu ukuzama ukuzisa uphuhliso kubantu bakuthi. Yiyo le nto bendiqala kuqala ndinibonisa umzekelo we-mall. Ndiyayazi ke xa kwenziwa izinto kufuneka yenziwe le eyenziwe iba ngathi idaliwe siyilibala, kufuneka elandelayo. Ngumsebenzi ke lowo ekufuneka siwukhuthalele, siwubambe ngezandla ezingenamkhibi. Kodwa uphuhliso lona injongo zethu kukuba abantu bakuthi baphuhle kwezi ndawo bahleli kuzo, khona ukuze ubomi bakuthi abantu bakuthi buguquke bube ngcono. The work we are doing on infrastructure development is changing the face of our province ngendlela apha engakholelekiyo. Akukho mntu wayekhe wayicinga, ndizibone ndiphaa kuyo ndiyoyibona uba kusetyenzwa kakuhle na i-interchange eyenziwa apha kule ndawo kuthiwa kuseNdabakazi. Ndincokola nabantu baseNdabakazi nabantu abatsha baphaa kuba yindawo yokulindwanwa kuye leya. Tshawe, abanye abantu babhaqene phaa. Bakhona namhlanje abantu abanamakhosikazi abo ababedibene kulaa ndawo. Sawudibana kwaNdabakazi. Ngoku ixhaleni nalo kuzudityanwa phaa. La interchange uyawujikeleza ube nesiyezi phaa ulindile, umntu angaze afike. NgoMeyi kulo nyaka zayo iyabe laa ndawo itshintshe ngendlela engazange yabonwa mntu. Ngendlela ekwenziwa ngayo phaa izawuba yidolophana encinci eyawulayita ubusuku bonke xa ugqitha phaa kulaa ndawo. Indlela ehamba phezu kwenye enye phantsi kwenye kulaa ndawo. Imali etyalwe phaa iqabele ku-350 million. Uphase 2 wayo uzawucanda indlela ezawuphumela ngaphandle apha eGcuwa, inqumle ecaleni khona ukuze imoto ezinganento kwenza neGcuwa zihambe ngokukhululekileyo ukukhawulezisa ubheka phambili. Kwenziwa nendlela ezawudibanisa imall, enye imall eza kwakhiwa phaa kwakule ndawo sikuyo yase-Amathole, eza kwakhiwa kulaa ndawo nibona kusetyenzwa kuyo phaa. Zininzi ke into endingathetha ngazo xa ndifuna uthetha ngemeko. Abantu bayabona uba nangona iindlela zasezilalini zisenemingeni nje, kodwa ezi ndlela zinkulu zidibanisa iphondo needolophana njalo njalo zindlela urhulumente asebenza kakhulu kuzo xa ukhe ujikeleza apha eprovinsini. Yayingekho indlela esuka eNgcobo ezeDutywa bayibone ngale democracy. Yayingekho indlela esuka eKhowe ebheka ecala, zange bayibone indlela ekuthiwa yeyetha, bayibone ngale democracy. Zininzi ke ezo ndawo nale ndlela ihla apha ibheka ngapha kuGatyana, njengoba ngoku isuka kuGatyana laa ndlela ibheka eDwesa, khona ukuze amalwandle ethu afikeleleke nabatyali zimali bakhawuleze ukusondela. Iibhorho zimbini ziyenziwa, nalelinye impondokazi elingumthembukazi langapha esiphaqeni lingathetha bhetele kunam. Ezo bhorho zenziwa apha e-Eastern Cape, eMthendu naseMsikaba. Azikho kwizwekazi laseAfrika, ziyaqala ubakho, zizawuqala nowubonwa. Kuzawusuka abantu abazawutyelela kwiindawo ngeendawo bezowubona lo msebenzi mhle kangaka owenziwayo. Sibambisene noSandral kule minyaka emihlanu izayo sizawumufikelela kwiindawo zonke, kuba xa ndime kule ndawo ndinesazela sendlela esuka eBika ebheka eThafalofefe, ndinesazela sendlela esuka ku-R61
inqumle kooqhongorha ihambe iyonqumla ebhityi emqhekezweni ibheke emgqumo igqithe emgqumo iwelele ngaphesheya indlela ejonge eqhorha ziindlela ekufuneka sisebenze kuzo ngokukhawuleza njengendlela esuka kumabele entombi ibheke encorha iqabele kumthingwevu kumanzi mdaka ibheke ecala ziindlela ezisemgaqweni wethu wokokuba sizisebenze ezo nobusuka eDurbanek uyehla ujonga ngaphaya ngasemakhanda yindlela enye yezo ndlela nobubheke eMount Frere abantu bangapha Alfred Nzo noba sibokhela indlela yebhiliyoni esuka eMatatiyeli ebheke eKokstad esuka kwaBhaca ebheke emaXesibeni yebhiliyoni naleyo kodwa uba ukathethi ngo-T15 no-T17 awukathethi zindlela esizaziyo ezo esijongene nazo yiyo le nto sivumeleyo noSandral uba kule minyaka emihlanu izayo sizawugalela i-50 billion yokuqinisekisa uba zonke iindlela zeli phondo ezikulo mgangatho zindlela ezilungisekayo ngendlela efanelekileyo asuwulala ke njengoba nditshilo ndike ndabheka eChina kwezi veki ezimbini ezigqithileyo amaChina athetha into enye kumkani athi uba ufuna ukuba sisityebi yakha indlela kuba indlela yiyona nto izawusenzela lula ukuya ebutyebini nokuguqula ubomi babantu bakuthi bube ngcono xa sakha indlela ephuma kuGatyana ebheke eDwesa sifuna ubona oosomashishini belandela bevula ushishino kwezaa ndawo kuba indlela yetha ayisiyondlela yohamba isileyi yindlela yoshishino kumkani mandikuchazele into yokokuba kwakule mhlaba usondeleyo kuwe siyaqhubeka sisakha izikolo apha zikanokutsho inobuzibonile ezi zikolo ngawakho amehlo sakha nezibhedlele ubusuka ngapha emampondweni kulaa ndlela inkulu siyenzayo ye-8 billion eneza bhorho zimbini sinesibhedlele esisakhayo ngokuba se-616 million ekuthiwa ibambisane esilapha phakathi kwePort St Johns kunye neLusikisiki kanti apha eXhorha not eXhorha apha eMqanduli kodwa ke imelene neXhorha xa ungapha kwendlela kuseMqanduli xa ungapha kwendlela kuseXhorha sakha isibhedlele phana kumphathiso wezibhedlele se-1 billion esasibhedlele kuthiwa izithulele nalapha eXhorha ngokunjalo sakha isibhedlele ngoku ndithethayo se-560 million esasibhedlele kuthiwa kusemadwaleni yinkqubo enkulu ke esiyenzayo nobubheka ngapha embizana eGreenville uzawufika sixakekile pha silungisa isibhedlele sapha ekuthiwa iGreenville nezinye izibhedlele ezininzi esisebenza kuzo kwiindawo ngeendawo kule ndawo sime kuyo nje kungekude bese kutshiwo kwathiwa kulapho ikumkani yalala khona kwakule ndawo sikuyo kulapho abantu abafana nootata uTiyo Soga bakhokhona xa ubheka ngapha ngakuCentana zininzi ke imbali etyebileyo ekule ndawo ekusakufuneka igujululwe khona ukuze abantwana bethu esikolweni bangafundiswa imbali kaJan van Riebeeck engazobasandawo abantwana bethu bafundiswe imbali ezawulungisa ingqondo zabo bayazi into yokokuba indlela ebheke emjayivweni mayibe mxinwa ibe nameva ihlabe kuba kulapho khona izinto ezingafanelekanga zifunyanwa khona ingoma endike ndayiva Nkosi uGwebinqele ithi kumandi apha ithi dali ndi-understanda nawuhamba kumandi kule ndawo and yawutsho igazi liyahloba woke umntu ame ngenyawo indlela ebheke esikolweni funeka ibe nguhola khona ukuze abantwana bethu bafunde bayityekeze babe negalelo elifanelekileyo silwe izidakamizwa okanye silwe ukuxhatshazwa kotywala nee-drugs ekuphileni kwethu into entsha esiyibonayo nesingayiqhelanga yile yokokuba ukudlwengulwa kwabantu abangoomama iqheleke kudala umntu odlwenguleyo wayezibona into yoba wenze into engafanelekanga kwayigama elithi usisidlwengu yayiligama elikuhlalayo likuncathamele ubomi bakho bonke ibe uwesikele ubulala umntu into esuke yalula kangaka into yokubulawa
kwabantu. Bendike ndalapha kuGatyana ndadlula kwenye ifemeli apha utata wakhona obezisukela ezimayini. Ngokuthenga nje izitena wazibeka apha ezama ukuhlaziya indlu yakhe ngepension zakhe. Fika abantu ebusuku bahamba ngequantum bamthatha lo tata nefemeli yakhe nabantwana bamgquma bamkanayo bahambe bemvuli bekhupha imali yakhe apha endleleni ekukuphela kwayo bawumlahla eBhityi. Nangapha eNgcobo ndivelo ndizolo elinye kuba kuthathwa imoto karhulumente pha ngabantu abaphethe izibhama abathi anizazi uba iimoto zikarhulumente siyazithatha apha xa kusebusuku. Kwalayishwa umntu wawulahlwa kwakulaa ndawo kuthiwa kuseBhityi. Because uBhovlengwe le ndawo kuthiwa kuseBhityi iyingxaki. Le ndawo kuthiwa kuseBhityi iyingxaki esizamazamana nayo ukuqinisekisa uba abantu bakuthi baphila indlela efanelekileyo. Ndibuzile amapolisa nanamhlanje ayayicupha asayilandela kangangoko, kodwa kuyacaca uba kwezi ndawo kwenziwa kuzo zonke ezi zinto kubakho iintombi noonyana beza ndawo abanxulumana nabanye abantu abasuka kwezinye iindawo kuzothiwa ingathi kulaa mzi ikhona imali, ingathi kulaa mzi ikhona imali. Masibazi abakhwenyana bethu noba bakaloboli xa befika abahlali. Noko xa ungalobolanga ubufike nje usungekho. Sibone nje ngombetho uvuthuluka uba beke kwahamba umntu apho. Nothi uba ude ugqiba iweekend uhlela apha sikubona uba ungathi awuyindawo singakwazi noba ungubani. Noonyana bethu kwezo ndawo abahamba kuzo nabo masizame ukubonisana nabo babahlonipha abantu abangoomama bahlukane nezi zinto zimbi ezenziwayo xa sikhumbula la magorha namagorhakazi ezwela kuthi. We are the province that had the most missionary schools during colonialism and the apartheid. That's why imfundo iyi-heritage ngoku apha phakathi kwethu. These schools produce some of the finest minds we had in South Africa and Africa. Minds that play a huge role in the liberation we are enjoying today. That is why we continue to invest in education of our children to improve the environment of teaching and learning in our province. We are the only province in South Africa that managed to build 100 new schools in the past 5 years. Umngeni wokwakhiwa kwezikolo usemkhulu, kodwa ngendlela esihamba ngayo ngoku ndiyanithembisa into yokokuba kungekudala izawuba yimbali into yokuba sibe sinezikolo zodaka kwiindawo esihleli kuzo. Uninzi lwezi zikolo ke sizakhayo zilapha phakathi kwenu ezilalini. And they have modern amenities such as computer rooms, science centers, libraries, and ablution facilities. Niyambona unyana wenu apha uDlamini uGade uhla enyuka evula izikolo ndithe kuye ubiveki igqithile mayibenye elandelayo mbovula isikolo. Nazo qha into efuneka siyenzile makuvulwe izikolo, kodwa izikolo zemali ethile zezikapremium ungagqithili kule nto uhamba ubetha. UDlamini akaboni ngxaki. Ebelapha ezawunikezela ngesikolo esakhiwe nge-118 million kule ndawo yenu ekuthiwa iPhathi Lizwe apha kuGatyana. Zininzi ke izikolo ubuhla apha ngale ndawo ubheka ngapha ezantsi eNciba uzazibona ezo zikolo ziludederhwe zakhiwe ngurhulumente. Kanti ebesemhlonhlo kwiiveki ezimbalwa ezigqithileyo eyokunikezela ngesikolo esakhiweyo se-60 million egama laso ekuthiwa yiGabazi Junior Secondary School. Bendilapha buqu kungekudala eTyali eQolorha ndiyonikezela ngesikolo esakhiwe ngento eqabeleyo kwi-100 million kwezalali sathiwa ngenkosi. Igama lesikolo yinkosi uTyali. Phofu zonke ezi zikolo sizakhileyo apha noba yikrazukile sisikolo esakhiwe ngegama lenkosi kuba sinika ingqwalasela nentlonipho kwiinkosi zezwela kuthi ngomsebenzi omkhulu eziwenzileyo ekuziseni eli kamva silibonayo labantwana bethu. As we celebrate the Heritage Month,
We must also embrace our nation's diversity and use it as a tool for unity. Our differences, whether in race, language, gender, or orientation, should not divide us but strengthen us. Kulula ke kumntu ongayazi i-Eastern Cape, abantu base-Eastern Cape ngamaXhosa. We are the most diverse province. That's why sineekumkani ezisixhenxe apha eprovinsini. Izizwe ngezizwe ezilapha ebesele zikhankanyiwe, amabhaca, amahlubi, amaXesibe, abaThembu, amaXhosa, amampondomise. Ngabantu abanezithethe namasiko ahlukeneyo, kodwa singabantu abanye kwezo ndawo esiphila kuzo. Siyayibulela ke loo nto igalelo lenkosi ukuqinisekisa ukuzinziswa kwamakhaya, kuba ukuzinza kwamakhaya kukuzinza kokuhlala, ukuzinza kokuhlala kukuzinza kwelizwe lethu. Nezinye izinto esicinga uba zinganqandwa ngurhulumente ngoku, nokuqeqeshwa kwabantwana. Kukho abantu ngoku abafuna uqeqeshelwa abantwana ngurhulumente. Uzale umntwana, ajike umntana umenze uxanduva lukarhulumente. Andiyazi phaa kuthi thina kasixake abazali bethu Nkosi uzweli ajika. Xa ndingafuni uya esikolweni phakaya ndandiyenza lula mfo kaMkhivu. Andigqiba uzityela umqa wam nekofu umona phaa. Xa kufuneka ndithathe incwadi ndiye esikolweni ndiye ndiyongena ebuhlanti. Umama akangena ebuhlanti kaloku. Kuphela kwendawo angangeni kuyo apha ekhaya. Ajikeleza ncame, ahlaba umkhosi abize ilali. Ndizokhushwa ndisuka esikolweni. Uhleli nje uyagrogrisa uba ndizamxelela utatakho uyabuya kanye ngoDisemba. De bafumana itishara ikeleme egqitha apha, may his soul rest in peace, utishara uMadikane. Wasibeka emgceni ngenkani. Singabeba namhlanje singabantu asifanga. Kuba igalelo labantu bakuthi ekwakhweni kwesizwe kukuqoqosha abantwana khona ukuze abantwana balungele ikamva eliqaqambileyo. Izixhobo zobomi emntaneni zingangafumaneka emzaleni kuphela. Yiyo le nto i-role model xa ingekho kowenu ungayifumana nase-next door, ungayifumana nasekuhlaleni, utsho ube ungumntana obhetele. Kodwa abazali mabangaliyeke lo xanduva lokuthi gqolo ukukhuthaza abantwana babo, ukunika loo ntsingiselo. Senza elo khwelo ke xa sikhumbula ezi nkosi, abantwana mabahloniphe abantu abadala. Ungathi hayi sibhatale ngokulinganayo. Asikhwele ebhasini thina ngoku ubhateleyo, kwawungena umuntu omdala kwisitophu sakhe uyaphakama ume ngenyawo. Akho nomntu ozawuthi phakama ume ngenyawo. Loo nto wawungayixelelwa ebhasini, wawuyixelelwa kowenu uba xa ufike emntwini omdala bulisa. Mama, indlovukazi yalapha ekhaya, le msebenzi niyenzayo apha nokondlalela lo mcimbi sikuwo ebeniwenza wenkciyo, siyawubulela. Sibulela iinkosi zonke ezithe gqolo ukuququzelela imicimbi yokukhumbuzana ngeheritage yethu, ingakumbi kwinkciyo, kuba singurhulumente sinengxaki enkulu ye-high teenage pregnancy. Ukumitha kwabantwana abancinci kukwizinga eliphezulu. Kumithe nabantwana nje abaqabeleyo eshumini leminyaka. Ona 12 years, umntana ufika esibhedlele kuthiwa uzobeleka. Akusekho ndingatyiwayo ke bazali bam ngoku. Abantwana batya amaqanda, abantwana batya zonke izinto ezazingatyiwa, abantwana batya inyama enkukhu. Nithi chicken nini, white meat. Zazingatyiwa ezinye izinto okudala, yiyo le nto abantwana babengakwazi ukuba babe ngamaxhoba ngolu hlobo. Ngoku ke ziyatyiwa abanawutshintshwa, kodwa masizameni ukusebenzisa izixhobo zokukhusela abantwana bethu khona ukuze babe nekamva eliqaqambileyo. Akakho umntwana onomntwana. Luxanduva oluphindaphindeneyo lubheka emzaleni. Ndiyafuna mama ningazisokolisi xa nilungisa lo mcimbi wenkciyo, nibe nixoxisa into yoba kwaze kwathini. Eseyimtsibile inkciyo suba sazisokolisa ngaye, nqanda lo usenowulunga enkciyweni. Xa ikutsibile asinawuxoxa loo nto. Ndiyafuna ke when we are celebrating our achievements,
We must confront the challenges that still affect our society. The racial discrimination, sexism, and hate speech. Sibulawela abantu apha kweli nxweme lase-Wild Coast. Ingakumbi abantu abamhlophe bayahijackwa abazise injongo zempucuko kwezi ndawo zethu besebenza nabantu bakuthi. Bayahijackwa kufunwa imali, bayabulawa abanye. Ndicela inkosi zethu, Nkosi Gwendlala, kwezi ndawo nihleli kuzo, siziphakamele ezi zinto, sizikhalime. Umkhosi mawube khona elalini, amapolisa afike, amasela nezaphula imithetho siwakhonkxile, enze umsebenzi olula. Kuba sizubana amapolisa yonke indawo, azawuba khona kuGatyani, ayawumane esiza ezilalini. Siyabacela abantu bakuthi bamkelane, bathandane, basebenzisane ngenjongo zokunika isidima somntu. Mthande ummelwane wakho njengoko uzithanda nawe. Siyacela uba silwisane nolwaphulo mthetho oludlungileyo kwezi ndawo. Silwisane necorruption kuba isisiqalekiso esiphikisana nenkqubela phambili nophuhliso lwabantu bakuthi. Apho sikhoyo masingayamkeli into engeyiyo. Zinkosi, amaxesha amaninzi umhlaba ucandwa nini. Abantu abacandelwa imihlaba mayibe ngabantu esikwazi ukuyazi ba bafanelekile into yoba bacandelwe imihlaba kule ndawo siphila kuyo. Mandiniyeke ke bantu bakuthi, ngelithi as we celebrate Heritage Month, let us do so with pride, gratitude and responsibility. Our freedom was hard-won, and we must protect it for future generations to come. Ndicela ke wonke umuntu onoxanduva akhulele uxanduva kweli phondo. Siyeke intiyo engazusisandawo singabantu. Abantu bakuthi baphilisane kakuhle, abantu bakuthi bahloniphane, abantu bakuthi bathobele imiyalelo nemiyolelo yokhokho bethu. Heritage is not just about past, it is about the present and the future. It is about the present and the future we create for future generations. It is alive in our languages, tradition, and values, and aspirations. Above all, it is a testament to the resilience of our people. Together we will honor our past, shape our future, and ensure that the legacy of our heroes lives on. Uthethile uNkosi uGwebinqala ndozuziphinda izinto azithethileyo ezinento kwenza nokubhubha kwabantwana esuthwini. Nanku umphathiswa sonke sinexhala kuzawuqala isizini futhi. Leyo kokuba isizini yolwaluka ibe kanti yinto yokuphisa ngabantwana bethu ayilunganga. Ndiyaphinda abathi abantu abangomama basizalela abantwana bayabagcina inyanga ezilithoba babazise kuthi babafundise ubuntu ukuthetha ukuhamba. Bawuba naminyaka 18 zinkosi zakuthi babanike thina singootata thina abo bantwana sibaqhomfe ngeentsuku ezisibhozo. Siko lokwaluka alibulali John, zange labulala. Asikabunayo umkhwetha ukuthiwe uthe xa egqibo kwaluka wabhubha. Bonke abakhwetha ababhubhayo babhubha emveni kweentsuku ngenxa yongakhathalelwa. Ayayazi kamadoda xa ndithetha ngolo hlobo uba ndithetha ukuthini xa ndithi abantwana bethu abakhathalelekanga. Siyacela abantu bakuthi, siyacela amadoda, asingabi nabantwana ababhubhayo bebhubha kuthiwa umzimba wabo womile. Lagqitha elo xesha. Siyayazi into yokokuba abanye babantwana benu abangabantwana bethu kuba kuthiwa uzawuya esuthwini bazila amanzi iveki phambi kokuba babheke esuthwini ngenxa yemfundiso esingayazi uba bayithatha phi ezikolweni. Athi umntwana efika ethondweni abe umntwana sele nomzimba owayekayo kuba kaloku amanzi yimpilo, umzimba ongenamanzi yingxaki leyo. Enkosi, siyabulela.
kuthiwe ke ze ndithi nazi ke izibiliboco nezinto ezimandi ezizawunikwa izikolo nemitshini ezawunikwa abantu njengeligasi yokukhumbula ukumkani. Enkosi bayethe.